Cak mano, Bang? Rasonyo, Bang? Ado rasonyo. Isi. Yang pasti, adik kelas kito itu asli bakalan kapok dio. Asli. Ngapo kau ini, oi? Dateng-dateng nangis. Ngomong. Aku pikir dia sudah berubah, tapi dia masih mengutik-utik keperawanan aku secara slow motion. Siapa yang ngutik-ngutik kau secara slow motion? Oi ngomong, oi ngomong, oi ngomong. Kakak kelas aku jahat banget. Oh, kakak kelas kau. Biarlah, kagek ayo kau yang nangani. Biarlah, kagek ku dateng. Nah, aku kenal kamu ini, eh. Ruponyo yang anu ni adik aku. Idak, Yu, idak, Yu. Idak, Yu, idak, Yu. Ngakulah. Idak. Ya sudah, utik-utik keperawanan aku juga.